本日も秋田新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は小町秋田行きです。全車指定席で自由席はございません。次は田沢湖に停まります。車内は電気、トイレを含めましてすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんようデッキをご利用ください。Ladies and gentlemen, welcome on board the Akita Shinkansen. This is a Komachi Super Express bound for Akita, with stops at Hazawako, Takunodate, Omagari, and Akita. All seats on this train are reserved. The ticket for standing is valid for the train and car shown on the ticket. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The conductor's room is in car 12. We wish you a pleasant journey. 次の停車駅は田沢湖です。3時9分に着きます。角館3時25分、大曲3時35分。終点秋田には4時8分の到着です。終点秋田16時8分に着きます。列車は盛岡ではやぶさ号6が発進いたしまして、7両編成で終点秋田まで行きます。先頭17号車で一番後ろ11号車です。各号車番号車内でチェックへの表示がございます。私が番号でご確認ください。全車指定席で自由席はございません。なお盛岡から秋田までの間は特定特急券で普通車の空いている席をご利用いただけます。特定特急券でご乗車のお客様は12号車から17号車の空いている席をご利用ください。また途中指定席特急券お持ちのお客様がお見えになりましたら他の空いているお席へのご移動をお願いいたします。車内は電気、トイレ内を含めまして全て禁煙です。車内禁煙にお客様のご協力お願いいたします。また途中降りの際、車内に落とし物、お忘れ物などなさいませんようご注意願います。ご乗車ありがとうございます。小町19の秋田行きです。次は田沢湖3時9分の到着です。なお間もなく上り列車が始まるため一旦電車がございます。ご乗車ください。なんか落ちてきた。